Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Es zoo siab xws li hnub no rov qab los ntsib sawv daws dua, yuav rov qab los mus piav pem tej nyuag qub dab neeg los yog sab sij huam qub qub no rau sawv daws tau mloog. Es yog li ntawd kuv yuav muab txoj no tis lub npe hu tias ntuj yeej tsis tseg tus neeg lim hiam. Kuv yuav los muab sawv cev tham nyob li txoj no rau peb sawv daws tau mloog. Mas raws li tus txiv ntxawm los yog tus tij laug ntawd nws muab tham teb piav rau kuv, nws kuj muab pib xws li nram qab no. Lub niag caij nyoog sij hawm thaum peb tseem nyob rau hauv teb chaws Nplog, xyoo ntawd yog xyoo 77 yuav txuas mus rau 78 ntag. Ces neeg zej zog sawv daws lawv yeej sib tw khiav hla dej mus rau sab Thaib, ces kuv txiv thiab cov niag txiv hlob txiv ntxawm sawv daws lawv txawm sib tham sib ntxhi chaw chua tias, Ob, tej zaum mas peb yuav nyob tsis tau na, peb yuav raws cov kwv cov tij sawv daws qab hla mus rau sab Thaib ntawd. Mas nyob los rau xyoo ntawd kuv twb muaj hnub nyoog ntshe yuav yog 15 16 xyoo kiag lawm raws li qhov yus nco. Ces yeej hnov hais tias nyob rau nram ntus ntug dej Nab Khoom nrad no mas, cov thab ham Los Tsuas los yog thab ham Nplog no lawv zov zov kev mas tua peb cov Hmoob cov hla dej mas tuag los lawm xyov yog pes tsawg pab pes tsawg leej li ntag. Ces sawv daws yeej ntshai ntshai no na, tiam sis tam sim no kev tws lawm, ces cov khiav mus ho yog cov coob lawm, koj yuav nyob los thaum no zoo nkaus li yus lub siab txawm ua fab ua fwj lawm, yus nyob tsis tus. Kuv txiv thiab cov txiv hlob txiv ntxawm lawv thiaj li sib tham sib ntxhi chaw chua hais tias, peb mas tej zaum yuav nyob tsis tau, peb mas kawg khiav hla mus rau sab Thaib thiab ntag. Ces xyoo ntawd kuv txiv thiab cov txiv hlob txiv ntxawm cov kwv tij sawv daws, peb txawm khiav mob hmo ntawd ib hmo, twb mus tsis txog rau nram ntug dej lawm. Ces hmo ntawd peb mus pw ntawm tus ntug dej Nab Hwm, ces peb pw ntawd ib hmo na, tag kis pom kev txoog xwb, peb maub hla lub zos Nplog ntawd mus rau pob nram ntug dej. Hnub ntawd peb mus ib hnub ces thiaj li mus txog rau nram. Ces peb mus txog rau pem roob pem no, ntsia ntsoov tus dej Nab Khoom ces yeej ntws si nrad lawm ntag, tiam sis muaj ib txoj kev loj mas nws los hla ntawm peb hauv ntej ntawd rau nrad lawm. Txoj kev ntawd mas cov thab ham lawv yeej khiav ris rwm. Ces peb txiv hlob txawm hais tias, Ua no na, cov poj niam me nyuam sawv daws, nthe nej tej me tub me nyuam tsis pub me nyuam quaj li lawm, tam sim no cov thab ham lawv zov nrad nruj heev lawm ua no. Nej nyob twj ywm no pem no mloog na, cia kuv thiab ib tug txiv ntxawm wb mus xyuas kev, yog hais tias ntxim li yuav mus tau no los wb mam li rov qab los. Muab hais lo lus pov tseg, yog wb mus txog nrad cov thab ham muab wb tua es hnov phom nrov nrad lawm no ces nej kav tsij rov qab twj ywm xwb ntag. Ces thaum no ces yeej muab qhov ciaj thiab qhov tuag los mus sib pauv xwb ntag. Ces o, thaum no mas yeej ntshai kawg kiag li, ib ciaj ob tuag xwb. Tus txiv hlob ntawd thiaj li nrog kiag ib tug txiv ntxawm nkawd ob leeg mus, mus txog rau nrad o, thaum no cov thab ham ces lawv yeej zov ib pab no ib pab tod, yeej kwv phom ncig yeev rau ub rau no xwb. Ces txawm hla tsis tau lauj, tus txiv hlob ntawd thiab tus txiv ntxawm nkawd thiaj li rov qab los, nkawd thiaj li tias, O, lawv zov nruj heev na, mus tsis tau ces ua no, peb yuav tau rov qab mus tau pem rau pem zos Hmoob pem ntu puav tuaj soj, yog hais tias lawv zov tsis tshua nruj ntxim li yuav hla tau no ces peb mam li rov qab tuaj. Tam sim no peb mus ces lawv rho phom npheev phoov ces peb kawg tuag tus noob nrad xwb ntag. Pais peb rov qab mus nyob rau pem zos Hmoob tau pem pem ntu puav tuaj xyuas kev, yog hais tias lawv zov tsis tshua nruj lawm no ces peb mam li rov qab tuaj. Tus txiv hlob thiab tus txiv ntxawm nkawd los mus hais li ntawd ces peb thiaj li rov qab khiav puag nram ntug dej nrad los mus rau puag pem lub zos Paj Hwm pem no no na. Ces peb los txog pem no, tej yim muaj ntaub no ces lawv kuj thau cov ntaub ntawd coj los mus ua qhov niag chaw pheeb suab vov tsev. Tej tug tsis muaj ntaub ces txawm mus txiav nplooj kuj yem lauj, los yog txiav tej nyuag nplooj toov laj no coj los mus pheeb suab nyob. Ces peb los mus nyob rau lub zos Paj Hwm ntawd tau li ib lub hlis los yog ob lub hlis kiag, ces o, thaum no cov txiv hlob txiv ntxawm lawv txawm sib ntxhi chaw chua hais tias, Tshaib plab tag npaum li no. Ua no, tam sim no tej mab tej sua lawv yeej khiav ua ri ua rw lawm, lawv tej qub zog tshuav tej nyuj tej twm ces peb mus ntej coj los tuam noj. Cov txiv hlob txiv ntxawm peb yeej sib yaum daws mus ntes nplog tej nyuj tej twm los tuam noj lawm. Thaum no nplog lawv yeej khiav coob npaum hos Hmoob los yeej khiav npaum no na. Ces tej zos ces tej nyuj tej twm ces yeej tseem tshuav coob ntag tiam sis qub qub tag zog. Ces lub niag sij hawm ntawd muaj ib tug txiv tsev lub npe hu ua Nyiaj Lwm. Mas Nyiaj Lwm no mas nws muaj niam loj niam yau tib si, tsis tas li ntawd los nws tsev neeg coob. Mas Nyiaj Lwm no yog ib tug neeg muaj peev xwm thiab tsis tas li ntawd coj zej coj zos lauj, los yog ib tug neeg muaj nyiaj lawm ces nws ho ib nyuag muaj peev xwm dhau ntawm qhov ntawd lawm yog cov niag neeg muaj ntsis khav theeb hais lus loj tsawv. Ces Nyiaj Lwm txawm mus ntes tau nplog ob tug phawj twm ntuj ntuj los no lauj. Cov kwv tij sawv daws lawv txawm nug tias, Ub yawg, ua cas koj mus ntes tau ob tug phawj twm loj tag npaum li koj, yog koj mus ntxias li cas? Nyiaj Lwm txawm hais tias, Ub, nplog cov niag twm no mas koj nqa hnab ntsev mus txog ces koj muab hnab ntsev yoj yoj rau ces koj muab hliv rau ntawd ces koj mus ntxias ntxias, ib pliag los mus noj ntawm tes lawm. Nplog cov niag twm mas zoo li ntawd. Ces ob tug phawj twm uas Nyiaj Lwm mus cab mus nyiag tau los ntawd ces Nyiaj Lwm txawm muab ib tug tua pas phuv rau sawv daws noj no na. Ces thaum ntawd raws li kuv nco xwb mas yog ib phuv no zoo nkaus li yog ib kis nyiaj laus no ne. Ces cov muaj nyiaj tau noj nqaij nyuj nqaij twm lawm, ho cov tsis muaj nyiaj txom nyem no ces lawv lam mus tho tej nyuag plawv txhiav kaus tauj kaus nqeeb raws sab nyuag ntug dej phab nyuag hav zoov ntawd noj xwb. Ces Nyiaj Lwm muab ib tug phawj twm los mus tua faib phuv li ntawd rau sawv daws noj tag lawm ces tshuav ib tug. Ces cov kwv tij sawv daws lawv yeej mus txhom twm tej tug tau tej tug niag phawj twm ntuj ntuj, tej tug tau tej tug nyuam nyuam thav twm, tej tug ho tau cov niag maum. Ces peb ib tug txiv hlob twb hais rau cov kwv tij sawv daws hais tias, Ub, saib nej cov twm no mas, nej yuav tau xyuam xim lawm, nyob tsam ib chim plam hlua los mus sib nraus, los mus raug los mus phoom tej vaj tej tsev raug tej poj niam me nyuam thaum no tau plaub tau ntug na. Peb tus txiv hlob yeej pauj tag nrho li ntawd rau cov kwv tij sawv daws. Nyiaj Lwm tus phawj twm ntawd Nyiaj Lwm txawm coj los mus lab los mus tu tau ib nyuag tog hli tom qab no ces niag seej seej los mas. Ces tej hnub Nyiaj Lwm tab muab tso hlua nws mus noj zaub ib nyuag pliag Nyiaj Lwm mam li mus caum. Ces peb ib tug txiv hlob yeej hais rau Nyiaj Lwm hais tias, Ub yawg na, koj tsis txhob tu tuaj yim li koj. Sawv daws yeej muaj twm, lawv cov lawv yeej muab lab hlua khov khov khi rau tom tej ntug zej ntug zos. Koj tu koj niaj hnub tso ib chim ho mus nrauj lawv cov ho los phoom tej vaj tej tsev, tsis tas li ntawd lauj phoom tej me nyuam yaus koj yuav ua li cas? Mas Nyiaj Lwm no yog ib tug niag neeg muaj ntsis phom moj khav theeb tsawv, nws muaj nyiaj lawm ces nws txawm tsis ntshai leej twg. Nyiaj Lwm txawm teb peb niag txiv hlob hais tias, Ub, yog ua cas koj pom tsis tau kuv tus phawj twm li? Ua cas koj yuav mus khib tag npaum li ntawd, ntshaw tag npaum li ntawd koj kuj mus txhom los pob? Kuv tus phawj twm no nws paub lus na, kuv twb hais tag rau nws lawm, nws yeej tsis lam mus sib nraus ua dog ua dig li nej xav na. Txawm hais tib tug niag muaj plhus ntsuav li ntawd rau peb niag txiv hlob. Ces peb niag txiv hlob kuj ua tib zoo hais tias, Ub los kuv tsis paub hais tias koj niag phawj twm ntawm koj ne ho txawj hais lus li koj hais. Tsuav yog muaj tseeb li koj hais xwb ces zoo los mas. Nyuam qhuav dhau li ntawd los mus tau ob hnub los yog peb hnub tom qab ntawd xwb ntag, ces ob hnub ntawd ces twb tas su kiag lawm. Ces cov kwv tij sawv daws feem coob kiag lawv txawm mus nrhiav noj tag lawm lauj, ces tshuav tej poj niam me nyuam lauj los yog tej tug lawv tsis mus nyob xwb. Ces Nyiaj Lwm txawm muab Nyiaj Lwm niag phawj twm ntawd rov qab tso mus noj zaub no na. Ces hnov neeg zej zog qw ntshoo twm hais tias, Ob, twm sib nraus pem qaum zos pem los lawm lauj. Ces peb sawv daws txawm tsaug hnyev mus saib twm sib nraus ntag. Peb mus txog kuv yeej pom kiag tias, Ob, thaum no Nyiaj Lwm thiab Nkaj Pov nkawd ob tug phawj twm sib nraus ces ua pa nrov plij plij plej plej ho koj tuaj nram ib pliag kuv tuaj pem ib pliag li ntag. Ces Nkaj Pov tus yog tus ib nyuag loj zog, Nkaj Pov tus txawm muab Nyiaj Lwm tus laub los mus txog rau ntawm ib lub tsag. Ces tab tom Ntsuab Kos nkawd ob niam txiv ho los ua lub niag pheeb suab nyob rau hauv thiab, lub niag tsag ntawd mas yeej tsis siab heev, txij nkaus taub hau no xwb ntag. Ces Ntsuab Kos nkawd ob niam txiv nkawd txawm muab nraim niag ntaub coj los mus rub ntawd coj los mus rau pem qhov niag tsag pem no. Nkawd thiaj li mus txiav nplooj toov laj coj los mus xov ces nkawd txawm ua pheeb suab nyob rau ntawm qhov niag qab tsag ntawd kiag no. Ces hnub ntawd tab tom Ntsuab Kos nws ho mus nrhiav noj lawm lauj, ces tshuav kiag poj niam thiab ob tug me nyuam nyob. Ces tus me nyuam hlob tsaug zog rau nram txaj lawm no na. Ces tshuav kiag tus me nyuam yau. Ces ob thaum no Ntsuab Kos poj niam hnov ua cas lawv sib cav ntsoov twm hais tias twm sib nraus. Ntsuab Kos poj niam thiaj li puag kiag tus me nyuam yau ntawd nqa tawm kiag tuaj nraum no, tuaj mus saib seb twm sib nraus qhov twg. Ces nyuam qhuav tawm tuaj nraum no, saib tuaj saum no ces ob tug twm yeej sib laub kiag ntawm tsag lawm ntag. Ces tam sim ntawd xwb lauj, thaum no Nkaj Pov tus phawj twm loj zog ces Nkaj Pov tus txawm tib zog muab kiag Nyiaj Lwm tus laub ces poob kiag lub tsag ntawd mus rau hauv Ntsuab Kos lub tsev no na. Tib teg mus txog rau hauv ces tus phawj twm ntog luam da luam hauv lawm ntag. Ces lub tsev teb zuag zog mus rau hauv lawm. Ob tug phawj twm tib tsaug mus rau hauv ces ob tug phawj twm sawv, ob tug phawj twm rov qab sib nrau ces ua nws lub tsev ntawd ces ntsoog tag nrho. Ces ob tug phawj twm ntawd sib nrau sib nrau txav ntawm nram hav no na. Ces ob thaum no Ntsuab Kom poj niam mam li nco dheev tias, Ua, tshuav kuv tus me tub os. Ces Ntsuab Kom poj niam mam li nthe hlo ob peb tug txiv neej ntawd mus muab lub tsev ntawd tsa. Ob lub niag tsev ntawd ntsoog tag. Ces lawv thiaj li mus thau tau Ntsuab Kom tus tub ntawd los txog ces ob tuag lawm lauj, xyuas tej tav tej taub hau tej ces ntsoog tag huv huv li, rau qhov ob tug phawj twm nws poob saum no mus ncaj ncaj ces ntshe ob tug phawj twm mus tsuam los yog mus tais cov qhab ntawd, cov qhab ntawd mus tais. Ces cov kwv tij lawv ob peb leeg lawv txawm hais tias, Ob, hnub no Ntsuab Kom tsis nyob, Ntsuab Kom tseem mus nrhiav noj lawm ces ua no, muab ib daim ntaub coj los mus vov tso, sawv daws zov ib nyuag pliag Ntsuab Kom los tso, yuav tham li cas no los mam li tham. Lawv thiaj li tos tos ib nyuag pliag hnub qaij nrus rau tid lawm Ntsuab Kom mam li los txog. Ua cas neeg zej zog sawv daws tsob hnyei tuaj ntsauv nram Ntsuab Kom tsev, Ntsuab Kom lub tsev ho pawg ua twg lawm. Ntsuab Kom los txog mam li nug lawv na, Ob, tus me nyuam tuag lawm lauj, lub tsev ces ntsoog tag huv huv. Ntsuab Kom mam li nug hais tias yog ua li cas. Lawv mam piav rau Ntsuab Kom hais tias twb yog Nyiaj Lwm tus phawj twm thiab Nkaj Pov nkawd ob tug sib nraus los mus poob lub tsag saud los mus tais koj lub tsev, los mus tsuam koj tus me nyuam tuag li no lawm. Ces Ntsuab Kom tsis zoo siab ntag no na, Ntsuab Kom thiaj li thov kiag kwv tij sawv daws los mus sib tham sib sab laj. Ces lawv tib teb hu kiag Nkaj Pov thiab hu kiag Nyiaj Lwm nkawd tuaj ces lawv sib tham ntag. Tam sim no nej ob tug phawj twm sib nraus los mus tais tus me nyuam tuag li no thiab lub tsev puas tag li no lawm, mas nej ob tug tswv twm yuav tau los mus them ib leeg ib choj rau Ntsuab Kom nkawd ob tug ua niam ua txiv. Qhov ib nkawd lub tsev los puas tag huv li lawm, tej lauj kaub tais diav qhov pluav yeej pluav, qhov puas yeej puas. Dhau ntawm qhov ntawd lawm nkawd tus me nyuam ho xiam li no lawm thiab ces neb yuav tau muab ib leeg ib choj coj los mus them nqi taub hau, them tej vaj tej tsev no. Ces Nkaj Pov thiaj li tias, Ub, kuv mas kuv tsis kam them na, rau qhov tias kuv tus phawj twm mas kuv yeej coj mus lab zoo rau puag pem ntug zos. Mas Nyiaj Lwm tsis khi Nyiaj Lwm tus, Nyiaj Lwm tus thiaj li dim mus nrau kuv tus pem xwb mas kuv tsis them, kom Nyiaj Lwm them. Ces cov kwv tij sawv daws lawv yeej mus hais tom Nyiaj Lwm tsev no na, mus txog ces niam loj niam yau me tub me nyuam pawg pes lug, lub tsev yeej loj tsawv thiab. Cov kwv tij sawv daws lawv thiaj li hais rau Nyiaj Lwm hais tias, Ua li no Nyiaj Lwm, nyob li ob choj nyiag peb ua kwv ua tij kom neb them rau Ntsuab Kom nkawd no mas, Nkaj Pov tsis kam them. Nkaj Pov hais tias Nkaj Pov tus phawj twm Nkaj Pov yeej laj muaj hlua pem ntag, koj tus koj muab tso mus nrau Nkaj Pov tus, ob tug phawj twm thiaj li sib laub los mus raug li no mas kom koj them. Ces Nyiaj Lwm yeej ke tham ke luag ntag, cov niag neeg phom moj ntawd mas thaum luag tej twb nyuaj nyuaj siab luag tej twb npau npau taws, nws twb txhaum li ntawd lawm los nws tseem ke tham muaj coj muaj ceg ke tham ke luag ntag. Nyiaj Lwm cia li tau tes ntshis rau Ntsuab Kom hais tias, Ntsuab Kom, me nyuam xwb mas tsis tsim nyog koj yuav mus ua kub ua ntais ua heev tag npaum li koj na. Me nyuam xwb ces koj qhov nyuag ntawm koj na, nrog koj poj niam pw ntawm ob ceg ib nyuag hmo ib nyuag pliag xwb ces rov qab tau lawm na. Ces Ntsuab Kom chim chim tas zog nrho no na, lawv sib hais ib nyuag pliag ntev loo, ces ob thaum no Nyiaj Lwm yeej tsis kam them li ntag. Ces Ntsuab Kom chim chim npau npau taws tas zog nrho, Ntsuab Kom thiaj li tawm kiag los rau nraum zoov nraum no, txhos caug ntua rau hauv av tsuab kiag tau ob nphoom av w saum ntuj rau taub hau ntag. Ntsuab Kom thiaj li hais tias, Koj tus ntsej muag Nyiaj Lwm ntawm koj na, hnub no yog hais tias kuv tus me tub kuv tus me nyuam no nws daim ntaub daim ntawv yeej los mus xaus li no no ces kav liam nws tuag nws ntag. Ho yog hais tias tim koj tus ntsej muag ntawm koj, koj tus twm koj tsis lab koj tso los mus nrau Nkaj Pov tus pem, ob tug twm thiaj li sib mos los mus raug kuv tus me nyuam tuag li no mas, koj tus ntsej muag Nyiaj Lwm ntawm koj, koj lub neej tom ntej no mas koj yeej tsis tau zoo neej ua ntag. Koj tsis tuag rau zeb luam los koj yuav tuag rau cav tais lauj, kom koj tuag rau ceg xyoob ceg ntoo poob los muab koj ntaus mas kom koj ntsoog ntxawm ib yam li kuv tus tub hnub no koj tus twm los mus luam li no thiab ntag. Txawm los mus cem cem foom li no tag lawm ces ob thaum no Nyiaj Lwm mas yog ib tug neeg plhu dav dav na. Nyiaj Lwm cia li thws kiag ib sab nyuag ncej puab dawb paug npuaj npuaj ncej qab rau tias, Hov yog koj tus ntsej muag Ntsuab Kom pluag ntawm koj na, koj tej nyuag lus cem tej nyuag lus foom ntawm koj yeej tsis khaum txog kuv tawm ib qho luaj li cas li. Yeej meem foom tiag ntag, foom tiag foom tiag, koj tej lus ntawm koj ces yuav rov qab tig rov qab los mus raug koj ntag. Koj tus me nyuam tuag hnub no twb tsis txaus, tom ntej no ces koj tseem yuav tuag li koj tus me nyuam thiab ntag. Ces ob tug txawm sib ceg, cov kwv tij sawv daws lawv thiaj los mus cheem cheem, lawv thiaj li hais rau Ntsuab Kos hais tias kav liam yawg, nws hais tau li ntawd lawm los xij peem. Ces kwv tij sawv daws thiaj li sib pab mus muab ib ce nyuag khaub ncaws tshiab rau tus tub uas twm nrau los mus luam ntawd hnav ces lawv ua ob peb txog cawv rau ces lawv cia li coj mus pov tseg no na. Ces peb txawm nyob rau ntawm lub zos ntawd los mus tau ntshe yuav yog ib lub hlis ntau tom qab ntag. Cov txiv hlob txiv ntxawm cov laus lawv mus xyuas kev ces zoo nkaus li cov tub rog zov kev no lawv ib nyuag sib zog lawm. Ces hmo ntawd peb noj hmo tsuag tsuag lawm twb tsis tau tsaus ntuj, ces peb txawm maub ib hmo mus kaj ntug plaws rau puag nram ntug dej. Ces peb thiaj li hla dej ntawd dhau mus rau tim Thaib, peb thiaj li mus nyob rau lub zos Dej Dawb no na. Ces peb txawm mus nyob nyob ntawd rau ntshe yuav yog ob lub hlis los peb lub hlis tom qab, peb txawm mus nyob swm tsawv tsawv lawm ntag. Ces peb mus nyob rau xum li ntawd ces txom txom nyem yeej tsis muaj nyiaj no na. Ces nyob rau ntawm qhov peb pw ntawd nram hav ntawm lub ces kaum vaj no mas nws muaj ib qho niag xov pos ces lawv muab nrug no ces yog koj txhob txwm nyiag kev mus ces koj muab qhov ntawd rua koj yeej mus laib thiab. Ces Nyiaj Lwm txawm pheej nyiag kev tawm mus pob zog sab nraud, ib tsam rau tsaus ntuj rov qab nyiag los mus nyob rau hauv no no. Ces Nyiaj Lwm txawm pheej nyiag kev mus pob zog li no, cav tsis yog tias Nyiaj Lwm ib leeg xwb, yeej coob coob leej no mas cov txiv neej uas cov tawv zog thiab cov hluas zog ces lawv yeej nyiag kev mus pob zog li ntawd. Ces nyob los mus muaj ib zaug hmo ntawd ua cas kwv tij sawv daws lawv los txhij vog tsis pom Nyiaj Lwm los lawm. Poj niam me nyuam lawv txawm nug tias ua cas ho tsis pom Nyiaj Lwm los lawm? Sawv daws lawv txawm hais tias, Ab, peb nyias los nyias lawm ces tsis nco qab ntsia na, xav tias los lawm no. Ces txawm pw hmo ntawd kaj ntug rov rau tag kis lawm, cov tub tub sab uas lawv pheej nyiag nyiag kev mus pob zog lawv rov qab mus no na. Mas lub qhov laj kab ntawd nyob rau sab nram no, ces koj tawm sab nram no ces koj mam nyiag kev lug ntawd los mus rau pem txoj kev loj ces Thaib mam coj tsheb tuaj tos koj mus lawm no. Ces ua cas lawv mus txog rau pem, ntsia zoj rau ntawm qab ke, o, ua cas Nyiaj Lwm ntsoog tas huv huv, tej tis tej tsho mas ntshav liaj pwb ploog xwb, tshuab kiag lub taub hau lawm xwb. Ces lawv thiaj li rov qab lem fia, rov qab los mus rau hauv vaj loog hauv no, lawv txawm los mus hais rau Nyiaj Lwm cov poj niam me nyuam hais tias, O, pom ib tug nraud mas zoo nkaus tsheb luam ntag, ntsoog tas huv huv li lawm, ntsia lub taub hau thiab cev ris tsho mas khwv khwv tseem tsawv lawm ntag. Cov poj niam me nyuam lawv thiaj li mus xab nawm kiag rau Thaib ces Thaib thiaj li tso kiag lawv mus saib ces, O, yog tiag lauj, ua cas ntsoog tas huv huv li lawm. Ces Nyiaj Lwm cov poj niam me nyuam cov kwv cov tij sawv daws lawv ob peb leeg, lawv thiaj li nqa tau ib daim nyuag phem ub mus txog ces lawv lam muab lub niag cev tuag ntawd nqa tso saum phem ub, muab lub niag phem ub ntawd nqa coj los mus. Lawv coj los mus txog lawv los mus sib sab laj rau Coj Neb thiab Thaib tias, O, tam sim no tus neeg tuag li no lawm mas seb yuav ua li cas. Cov Coj Neb thiab lawv los mus saib kiag ib nyuag lwm tag nrho lawv tias tus neeg no tub sab khiav mus nraud xwb. Ntsia qhov xab phaj no mas tej zaum ntshe yog tsheb luam lawm ntag. Cov Coj Neb thiab Thaib lawv los mus saib ib nyuag vuag li ntawd tag xwb ces lawv rov qab lawv yeej tsis quav ntsej li lawm no na. Ces o, thaum no poj niam me nyuam xav hais npaum twg los tsis pom lub tsheb nrau ntawd thiab tsis tag li ntawd los Thaib lawv ho tsis pab yus. Ces Nyiaj Lwm cov niag kwv tij lawv thiaj li muab Nyiaj Lwm kho ib ce niag khaub ncaws rau hnav. Ces lawv lam muab cov niag sawv coj los mus khi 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 zawm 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 rau xwb los mas yeej ua ib daig ib plag lawm xwb. Ces o, zoo li no ces cov kwv tij sawv daws lawv thiaj tias, Kav tsij ua tsuag tsuag ob peb txog nyuag cawv rau tso coj mus pov tseg. Peb sawv daws yeej ntsia ntsoov tiag, txaus rhiab txaus ntshai tshaj plaws nrho neeg no mas tsheb luam li ntawd mas tsw tsw nyoos thiab tej plab tej hnyuv los yog tej plab tej plawv ntawd nws ntsoog tas lawm tsw tsw nyoos thiab lwj sai sai tas zog. Ces yog kuv muab tham piav li no, cov neej tsa cov kwv cov tij sawv daws lub caij nyoog no leej twg nyob rau lub xum peb nyob ua ke no ces txawm muab tham li no xwb los sawv daws yeej paub tias nws yog leej twg lawm no na. Ces peb txawm nyob rau lub xum ntawd los mus tau ib nyuag ntu tom qab no, peb thiaj li hla tuaj rau sab Amelikas lawm. Ces yeej hnov xov hais tias Nyiaj Lwm cov tub ob peb leeg lawv kuj hla tuaj rau sab Amelikas lawm thiab. Tiam sis cov niag ntxhais ces thaum peb los mus nyob rau yeej thaj nam taw rog ntawd ces cov niag ntxhais pheej nyiag nyiag kev mus yuav Hmoob Thaib ces kuj tsis paub hais tias Nyiaj Lwm cov ntxhais ne tau tuaj Amelikas tag lawm thiab pob los yog tau tuaj tsawg leej rau tsawg leej, qhov no ces txawm tsis paub lawm no na. Mas peb ua neeg nyob no, koj tsis txhob xav hais tias hnub no koj koj muab tsuj hnub no koj sawv tau hnub no koj nplua nuj lawm, koj yuav ua li cas rau tus txom nyem los nyaj yuav tsis ua cas. Tiam sis nws tshuav txoj kev khaum kev npam, kev khaum kev npam mas nws yuav tsis raug rau koj hnub no, tiam sis kaj ntug rau tag kis xyov yog yuav rov qab los mus raug rau koj hnub twg tsis paub li. Koj yeej yuav tsum dhia tsis dim txoj niag kev khaum kev npam yog hnub no koj tau tsim tseg lawm. Es yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, nyob li tus tij laug nws kuj ho muab tham tham thiab piav rau kuv los mus xaus tseg li no xwb. Es yog li ntawd peb mam ho mus sib ntsib dua txoj tshiab tom ntej no, sawv daws nyob zoo.